Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syahrul ramadhana syahrun mubarak. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ilahul awwalin wal akhirin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa sallama tasliman katsira amma ba'd. Ikhwani fid din wa akhwati fillah, kaum muslimin dan muslimat, jamaah salat tarawih yang semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kepada Allah Jalla Jalaluhu karena nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Allah masih memberikan kepada kita kesempatan nikmat keimanan, sehingga di malam hari ini kita telah memasuki malam yang ke-10 dari bulan Ramadan. Kita patut bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala ketika seseorang diberi kesempatan untuk memperbanyak beramal di bulan Ramadan ini. Kalau bukan bulan ini kita melakukan amalan-amalan kebajikan, maka kapan lagi? Kaum muslimin dan muslimat, jamaah salat tarawih rahimani wa rahimakumullah. Di dalam Al-Quran, dalam surah Fatir, di ayat yang ke-29 hingga ayat yang ke-30, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang 3 bisnis, 3 perniagaan yang tidak pernah seseorang itu merugi di dalamnya, di dalam hidup di dunia ini. Siapa yang berbisnis, siapa yang berniaga dengan 3 perniagaan ini, maka Allah Subhanahu wa taala menjamin dia tidak akan pernah merugi di dalam hidup ini. Mungkin yang kita pikir bisnis berupa duniawi, bukan. Dan bulan Ramadan ini adalah bulan yang memang kita dianjurkan untuk berbisnis dengan bisnis ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih. Kata Allah Jalla Jalaluhu, sesungguhnya orang-orang yang senantiasa membaca kitab Allah, Al-Quran, mereka tegak melaksanakan salat, dan mereka berinfak, bersedekah terhadap sebahagian harta yang Allah beri kepadanya. 3 amalan besar: membaca Al-Quran, qiyamul lail, salat malam atau salat secara umum, dan mereka berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang mengamalkan 3 perniagaan ini, Allah jamin yarjuna tijaratan lan tabur. Maka orang yang seperti ini adalah orang yang mengharapkan bisnis yang tidak akan pernah merugi. Kenapa dibahasakan dengan bisnis? Padahal ini salat, padahal ini membaca Al-Quran, padahal ini berinfak. Kata para ulama ahli tafsir, Allah menyebutkan dengan bahasa tijarah, perdagangan atau bisnis, sebab memang hidup di dunia ini seorang hamba itu bagaikan orang yang berbisnis. Sama kita berada di bulan Ramadan ini,
Di antara hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang ada yang terbebas dari api neraka. Di antara mereka juga dia tidak mampu mengambil keutamaan dengan datangnya bulan Ramadan ini. Makanya Jibril pernah berdoa. Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintah kepada para sahabat untuk berkumpul. Setelah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam naik di tangga mimbar yang pertama, beliau mengatakan amin. Naik di tangga yang kedua, beliau mengatakan amin. Naik di tangga yang ketiga, sebab mimbar Nabi itu dengan 3 tangga. Naik di mimbar yang ketiga, Nabi mengatakan amin. Setelah itu para sahabat heran, kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam berucap amin, padahal biasanya amin itu kalau ada doa. Ini tidak ada doa, tiba-tiba Nabi sallallahu alaihi wasallam mengucapkan amin, kabulkan ya Allah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada para sahabatnya, ja'ani Jibril. Tadi datang malaikat Jibril, datang kepadaku dan dia berkata, ragima anfu mri'in, sungguh benar-benar celaka. Ini salah satu dari 3 golongan ini. Doa Jibril, sungguh benar-benar celaka orang yang dakhala alaihi Ramadan, masuk kepadanya, dia menjumpai bulan Ramadan, thumman salakha, Ramadan keluar, falam yughfarlah, tapi ternyata dosa-dosanya tidak diampuni. Dosa-dosanya tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Jibril mendoakan dengan kecelakaan dan diaminkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah, malaikat yang termulia yang berdoa, terus manusia yang terbaik yang mengaminkan. Kira-kira doa ini dikabulkan atau tidak? Iya, pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya betul-betul celaka orang yang mendapati bulan Ramadan lalu dia tidak mengambil manfaat, dia tidak beramal di bulan-bulan yang penuh dengan pengampunan ini. Ayat yang saya bacakan tadi itu adalah 3 amalan yang bukan hanya dianjurkan di bulan Ramadan, tapi dianjurkan juga di hari-hari, di bulan-bulan lain di luar bulan Ramadan. Innal ladzina yatluna kitaballah, sesungguhnya orang-orang yang senantiasa membaca Al-Quran. Malam ini adalah malam ke-10. Sudah berapa ayat Al-Quran yang kita baca jamaah sekalian? Apakah sudah selesai surah Al-Baqarah kita? Apakah sudah selesai surah Al-Imran, An-Nisa, Al-An'am dan seterusnya? Pertanyakan kepada diri kita. Bulan ini adalah bulan Al-Quran. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman, bulan Ramadan adalah bulan yang mana Al-Quran diturunkan di dalamnya. Makanya bulan Ramadan itu memiliki keistimewaan dibandingkan dengan bulan-bulan yang lainnya, sebab di bulan Ramadan lah diturunkan Al-Quran. Awal diturunkannya Al-Quran adalah di bulan Ramadan. Iya. Dan disebutkan di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam di setiap harinya beliau menghadapkan bacaannya Al-Qurannya kepada malaikat Jibril. Nabi sallallahu alaihi wasallam berguru kepada Jibril, iya, membacakan Al-Quran. Dan kita lihat para ulama salaf terdahulu, mungkin kita kenal namanya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala disebutkan dalam biografi beliau,
ketika masuk bulan Ramadan beliau mampu mengkhatamkan 60 kali khatam selama bulan Ramadan. 60 kali itu berarti satu hari beliau bisa khatam sebanyak 20 kali. Masuk akal tidak? Ya, kalau orang sekarang mungkin tidak masuk akal. Berarti tena zaman-zaman lah. Sangingam macaya aja Al-Quran na zaman. Iya. Kalau orang lancar hafalannya, dia paham makna-makna Al-Quran, jangankan 2 kali khatam, 3 kali pun bisa dalam sehari semalam. Ala kulli hal, itulah semangat para ulama terdahulu. Dan disebutkan dari Uthman bin Affan radhiyallahu taala anhu, beliau juga mengkhatamkan di setiap satu hari di bulan Ramadan, beliau mengkhatamkan sebanyak 1 kali. Dan disebutkan dari Imam Malik rahimahullahu taala, Imam Malik itu dikenal sebagai imamnya negeri Darul Hijrah, imamnya kota Madinah di saat itu. Beliau adalah orang yang punya kesibukan mengajar hadis. Sampai disebut Imam Malik itu adalah orang yang sangat pelit di dalam waktunya. Tapi ketika memasuki bulan Ramadan, beliau meliburkan semua pelajaran-pelajaran hadisnya dan beliau fokus membaca Al-Quran. Kaum muslimin wal muslimat jamaah salat tarawih rahimani wa rahimakumullah, kenapa ditekankan membaca Al-Quran di bulan Ramadan? Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Man qara'a harfan min kitabillahi falahu hasanah wal hasanatu bi asyri amsalihha." Siapa yang membaca satu huruf, bukan satu ayat, siapa yang membaca satu huruf dari ayat Al-Quran, baginya satu kebaikan, dan satu kebaikan itu akan dilipat gandakan menjadi 10 kebaikan. Kata Nabi, la aqulu alif lam mim harfun, saya tidak mengatakan alif lam mim itu satu huruf, tapi alif itu satu huruf, lam itu satu huruf, dan mim itu satu huruf. Berarti seseorang sekedar membaca alif lam mim itu sudah 3 huruf, berarti pahalanya sudah menjadi 30 kebaikan. Itulah yang mendorong seorang yang beriman untuk semangat membaca Al-Quran di bulan Ramadan ini. Iya. Itulah yang membuat para ulama terdahulu mereka semangat membaca Al-Quran, sebab sekedar mentilawahnya, sekedar membacanya, itu luar biasa kebaikan-kebaikan yang berada di dalamnya. Disebutkan dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma, beliau mengatakan, "Dhaminallahu liman ittaba al-Qur'ana alla yadhilla fid dunya wa la yashqa fil akhir." Kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Allah menjamin orang yang membaca Al-Quran, orang yang mengikuti dan mengamalkan Al-Quran, dia tidak akan tersesat di dalam hidup di dunia ini dan tidak akan sengsara di negeri akhirat. Iya, jadi sebenarnya membaca Al-Quran itu bukan sekedar di bulan Ramadan saja, tapi kita dianjurkan di bulan-bulan yang lain. Tapi subhanallah, kebanyakan manusia mereka lupa kepada Al-Quran. Wa qala ar-rasul inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Rasul pernah mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala, inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura, sesungguhnya kaumku umat Islam telah menjadikan Al-Quran ini sebagai sesuatu yang dihijroi, yang ditinggalkan. Di antara makna ditinggalkan, manusia meninggalkan Al-Quran adalah tidak lagi dibaca, Al-Quran tidak lagi diamalkan. Bahkan sebagian Al-Quran tinggal menjadi hiasan, tinggal dipajang, tidak lagi diamalkan. Al-Quran tidak lagi dipakai untuk berobat. Ketika seseorang berpaling dari Al-Quran,
Allah mengatakan, wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Barang siapa yang berpaling dari Al-Quran, dari peringatanku, maka baginya adalah kehidupan yang sempit. Oleh karena itu jamaah sekalian, mari kita memperbanyak membaca Al-Quran, terkhusus di bulan Ramadan ini. Paling tidak kita bisa khotam walaupun satu kali saja di bulan yang penuh dengan keberkahan ini. Kemudian yang kedua adalah wa aqamus shalah, menegakkan salat. Apakah salat wajib ataupun salat yang sifatnya sunnah, salat tarawih. Hadis yang biasa kita dengarkan, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang berdiri, dia salat di bulan Ramadan karena keimanan, karena keikhlasan, dia berdiri betul-betul mengharapkan pahala, balasan dari Allah Subhanahu wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, maka telah diampuni dosa-dosanya yang telah berlalu. Subhanallah, diampuni dosa seseorang yang telah berlalu. Siapa yang tidak pernah berbuat kesalahan? Siapa yang tidak pernah berbuat dosa? Semua dari kita tergelincir ke dalam dosa-dosa. Dengan adanya bulan Ramadan ini, seseorang bisa dihapuskan dari dosa dan kesalahan-kesalahannya ketika dia beramal di bulan Ramadan. Cuman diingat, kata para ulama, pengampunan dosa siapa yang berdiri melakukan salat tarawih karena keimanan dan ihtisab, diampuni dosanya yang telah berlalu, itu terkait dengan dosa-dosa kecil. Sebab dosa besar itu tidak diampuni kecuali dengan taubat. Kita harus bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir, dari perniagaan atau bisnis yang tidak pernah merugi, kata Allah Subhanahu wa taala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Mereka berinfak dari apa-apa yang kami rezekikan kepada mereka, baik itu secara terang-terangan ataupun secara rahasia-rahasia. Iya, infak. Iya. Apalagi di bulan Ramadan ini, bersedekah itu keutamaannya luar biasa. Kata Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Ma min yaumin yusbihul ibadu fihi." Tidak ada satupun hari yang dimana di pagi hari itu seorang hamba mendapati pagi hari, illa yanzilani malakan, kecuali akan turun dua malaikat di atas muka bumi. Ada turun dua malaikat dari langit, turun di atas muka bumi di setiap harinya. Malaikat yang satu mengatakan, Allahumma a'ti mumfiqan khalafa. Ya Allah, berilah bagi orang-orang yang bergemar bersedekah, berilah ganti yang lebih baik. Iya, didoakan oleh malaikat, siapa yang berinfak maka pasti dia akan diberi atau dia diganti dengan hal yang lebih baik. Iya, makanya sedekah itu walaupun secara tabiat manusia adalah sesuatu yang berat, jangan kita pernah anggap enteng yang namanya sedekah. Fattakun nar walau bisyikki tamroh, kata Nabi SAW, bersedekahlah, takutlah kalian terhadap api neraka walaupun hanya bersedekah dengan sepotong biji kurma. Iya, sepotong biji kurma. Kalau kita mampu bersedekah ikhlas karena Allah, boleh jadi itu bisa membebaskan kita dari api neraka. Dan malaikat yang kedua berdoa, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, orang yang menahan hartanya, berilah dia harta yang mengakibatkan kerusakan. Iya, berilah orang yang menahan hartanya, didoakan oleh malaikat agar supaya hartanya itu menjadi rusak. Walaupun sedekah ini tabiat manusia adalah sesuatu yang berat, tapi ketahuilah itu adalah ibadah yang sangat besar. Kata para ulama, asalnya manusia itu berat untuk melakukan sedekah. Sebabnya ada dua. Wa innahu lihubbil khairi lasyadid, karena manusia itu sangat cinta terhadap harta. Wa tuhibbunal mala hubban jamma. Yang kedua, asy-syaitanu ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsya. Syaitan
ketika seorang ingin bersedekah ditakut-takuti oleh kemiskinan. Syaitan menakut-nakuti manusia, jangan bersedekah, kalau kau sedekahkan kamu akan menjadi miskin. Padahal Rasulullah dan Allah Subhanahu wa taala sudah menjamin siapa yang bersedekah maka Allah Subhanahu wa taala akan menggantikan hal yang lebih baik dari apa yang dia sedekahkan. Kaum muslimin dan muslimat jamaah salat tarawih rahimani wa rahimakumullah. Inilah yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Fatir. Ya, 3 amalan yang sangat agung selain dari puasa, yaitu membaca Al-Quran, tegak melakukan salat malam, ya, menjaga dari salat-salatnya, dan yang terakhir dia berinfak, bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang mengamalkan 3 amalan ini dalam kehidupan dunia ini, maka Allah katakan yarjuna tijaratan lan tabur. Mereka adalah orang yang menginginkan perniagaan yang tidak akan pernah merugi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita, diberikan kekuatan dan kesehatan kepada kita semua untuk terus memperbanyak amalan, terus beramal, karena kita tidak tahu, boleh jadi ini adalah Ramadan terakhir kita, boleh jadi ini adalah Ramadan yang terakhir kita. Maka persiapkanlah bekal yang terbaik menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Innahu waliyudzalika wal qadir alaih. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stawu suhufakum, suf diluruskan dan dirapatkan. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيها وباطل ما كانوا يعملون قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله witir الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.